Комиын мунӧ биатлонысь Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧм. Мӧдӧд лунӧ бура асьнысӧ петкӧдлісны Санкт-Петербург да Карелияысь спортсменъяс. Миян лыжникъяслӧн эз на артмы веськавны пьедестал вылӧ. Артмас-ӧ миян спортсменъяслӧн шедӧдны медальяс, висьталас Ксения Мишарина. Нёль лыйсян вуджас и ни ӧти штрафа кытш. Быд торксьӧмысь 45 здук содтӧд, а нӧшта ёсь тӧв да неыджыд лым. Со татшӧмӧн лоис миян биатлонистъяслӧн медводдза вермасян лун. Лыжня немного была заметенная. Лыжняыс неуна тырӧма, но ислӧдліс бура, артмис лыйсьыны. 17 арӧса Юлиана Палковалы спринтын мойвиис ёнджыка ӧткаын вермасьӧм дорысь. Медводз лыйсис бура, сӧмын неуна мудзис. Возможно, растерялась на втором, в третьем, четвертом рубеже. Коймӧд да нёльӧд вуджасас воши, ӧтиӧд да мӧдӧдас ставыс бур. Спортсменъяс серти, трассаыс бур, сьӧкыдджык сӧмын ӧти катӧмын. Оп, Никита, давай, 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 подъем, давай, давай, работай, работай, давай. Подъем самый тяжелый на данный момент. Катӧм медсьӧкыда сетчӧ, лыйсьӧм бӧрын колӧ лэччыны и бара кайны. Ӧні спортсменъяс мунӧны коймӧд кытш, ёна нин мудзисны. Кӧкъямыс регион, 50 спортсмен, нёль вермасян лун. 10 вося коставлӧм бӧрын тайӧ ордйысьӧмыс республикаса биатлонын ыджыд лоӧмтор. Миян котырлӧн мыш сайын куим чукӧртчывлӧм, а та вӧсна турнир дорӧ найӧ дасьӧсь. Национальным стартом это мы готовились. Ми дасьтысим, тайӧ миян гортса вермасьӧмъяс. Та вӧсна кутчысям да петкӧдчам бура. Санкт-Петербург да Мурманск миян командалӧн медшӧр соперникъяс. Водзын ордйысьӧм нуӧдлісны буретш сэні. А талун Раиса Сметанина нима лыжнӧй комплекс петкӧдліс ассьыс позянлун вочаавны ыджыд вермасьӧмъяс. Ксения Мишарина, Алексей Корчма, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.